Хүрэшэһэн газар шулуун шэнгеэр хүнхинэнэ. Гансал лоомой хурса үзүүртэ дайралдаһан шабар шорой монсогор монсогороороо түгдэржэ, хүл доро унана. Игнадай арада корнёохо хүрзөөр нүхэн соохи шорой өөдэнь шэдэнэ. Нүхэнэй эрье дээрэ һалхинда нюргаа табин, Тараска Акинфеев, Лазарь Изотыч хоёр сомсойлдон һуунад. Лазарь Изотычые нютагаархининь миин лэ Лазорька гэжэ нэрлэдэг. Тараскын гар даарашоо, дулаасуулха гэжэ байлаатай зандань нэгэнь нүгөөдөөрөө сохино. Тиихэ хоорондоо сагаан шүдэ харуулжа байжа, хамар дороо хахархай аман бии гэжэ дуугарха юм. Тараскын нюур маряатай, түхэреэн, саһаар зада урилһан юумэндэл шад улаан, нюдэниинь жаахан, энеэбхилэд гэһэн мэхэтэйхэн. Игнат халта зогсожо, дуугархыень шагнаба. Маряатай, монсогор түргэн юрэдөөл һайхан һамган даа. Нүгөө талаһаань бодоходо, өөрын гэртэй, оёдолой машинатай, тэрэнь «Зингер» гэжэ нэрэтэй, үшөө мүнгэтэйхэн. Хэды тиимэшье һаань би арсабаб гээшэб. Аргамгүй гээб. Үбгэниинь болоо һаам, нэгэдэхеэр, үдэр бүри базар намнахал. Хоёрдохёор, шаажан табаг сооһоо эдеэлхэ болохош. Ямар ажажаргал байхаб, хашартай юумэн болохол. Өөрым гэртэ ондоо юм ааб даа. Амбаарни хажуудам. Амбаартаа ошоод, хахад бүүд шахуу мяха сабшажа оруулаад, шанаһан бэеэрээ нэгэ һуудалаар хуу эдижэрхихэш. Тэрэнэй һүүлээр амилхадашье гоё, сэдьхэлшье тэнигэлэн, хүхюун гээшэнь аргагүй болохо. Игнат лоомоороо шанга гэгшээр газар хадхаба. Худалаар хэлэхэдэ, бэрхэ гээшэнь доолдоһонһоо бэшэ юумэ үгы. Эдихэ юумэн тухай, һамган тухайл дуугарха. Бэшэ ондоо хөөрэлдөөн тэрээндэ байхагүй. Хамта олзо бэдэржэ, суг ябаһан жэлнүүдэй туршада Тараска ехэл хашартай болоо һэн. Маряатай, монсогор, һайхан һамган гэнэбшиб? Һүрхэйл маряатай даа, хабтагай шэнги хатанхай бэетэй, шүдэ амаа унашанхай. Тиимэ һамга хараханшье жэрхэшэтэй, тиихэдэ энэш. Зай, яахаб даа, дураа хүрөө һаа, юуншье гэжэ байжа, олон табые шашажа байгыш. Теэд шашаха ондоо газар олохо юм гүб? Мал адууһан юм гүш, али хүн гүш? Һамганши болоһууб гэбэл даа, ши яагаа, үбшөөрөө гүш гэбэ гээшэб, гэһэн Тараскын абяа Игнатта баһа дуулдаба. Хубсаһа оёжо, хоолойгоо тэжээхэ гээшэ бэрхэтэй хэрэг. Хүдөө хээрэ хүдэлмэри хэхэ аргашни үгы, һайхан түхэлөө алдахаш. Тиихэдээ шамдашье бариишагүй, намдашье гарзатай. Лазорька халта миһэдгэн, Тараска тээшэ этигэл ядангяар хараад абаба. Игнат нюргаа сэхэлэн, олон юумэ бү шашалдагтыл даа гэжэ дурагүйлхэн дуугараад, Тараскада лоомоо һарбайба. Бари, малта. Лазорька лоомынь зуурандань шүүрэн абаба. Дулаасаха байна даа гэжэ дуугараад, одон дэгэлэйнгээ хормойгоор шорой саһа этэжэ унагаһаар нүхэ руу һүрэжэ бууба. Тараскын захагүй шашаг үгые шагнахагүй гэжэ Игнат үхээринүүдэй хоорондуур саашаа ябажа холо болобо. Һалхин һахалыень үрзэгэнүүлэн хиисхүүлжэ, дэгэлэйнь захые далбагшуулна. Хатуу саһан эршыгыдэн үбдэг руунь үбшэнтэйгөөр шэдэлнэ. Үхээриин обоо шорой тэндэ обой шорой шэнгеэр бүхэнтэнэ. Хаана үхээриб, хаана миир хур саһан бэ гэжэ илгаруулхынь аргагүй.